Davide 102 verse number 13. Psalms 102 verse number 13. Psalms chapter 102 verse number 13. Psalms 102 verse number 13. Ophethe undikhoyo. La version kandikhoyo ukhona. Siright nesizulu ngafunda nangaso. Funda sisi. Psalms 102 verse number 13. Ela bazalwane ningiphe indlebe just for 15 minutes sabe sesiphumile. But ngomso ngicela ni invite ni meme abantu. Ngomso ziyakhala. Ela umelwane ziyakhala ngomso. Jesus. Right, ngipheni indlebe. Funda sisi. Siyafunda incwadi yendumiso 102. Psalms 102 verse number 13. Ivesi lishumi elinesithathu. Yes. Uyakuhlabeka uyisizele iZiyoni. Ewe ixesha lokuyenzela inceba selifikile seligalelekile. Message yami is simple and straightforward. Ixesha lokwenzelwa inceba nguThixo selifikile. Kuna banganivanga ndithi imessage yami ithi ixesha lokwenzelwa inceba nguThixo selifikile. Amen. Iphinde mntana makubakuvanga kakuhle. Uyakuhlabeka uyisizele iZiyoni. Uyakuhlabeka usizele iSiyoni. Ewe ixesha lokuyenzela inceba selifikile. Ewe ixesha lokuyenzela inceba selifikile. Seligalelekile. Seligalelekile. Alifikanga ligalelekile. Kuyawuphuma kumuntu ukuba ixesha likaThixo lokuba athathe inceba uThixo lalelani bazalwane. Kawuyifunda mntanami ngesilungu. Kawufunda ngesizulu sisi. Funda ngesizulu. Funda ngesizulu. Verse 13. Verse number 13. Uyavuka uhawukele iSiyoni. Uyakuvuka Jehova uhawukele iSiyoni. Sekuyisikhathi sokuliphatha ngomusa. Sekuyisikhathi sokwenzani? Sokuliphatha ngomusa. Sekuyisikhathi sokuba uThixo iSiyoni aliphathe ngenceba, aliphathe ngomusa. Yebo isikhathi esimisilweyo sesifikile. Yebo isikhathi esimisilweyo sesifikile. Phinda futhi. Uyakuvuka uhawukele iSiyoni. Hey, uyabona le ndoda ebhala la, uyabhala lo muntu. Ubhala engathi ubona uThixo elele engalinakanga engaloyanga iSiyoni. Uthi uyakuvuka Thixo ukhumbule iSiyoni. Ixesha lokuba inceba kaThixo ifike seleyifikile seleyigalelekile. Yabona kukho izinto abantu abangakwazi ukuma phambi kwakho bakuvimbe ngazo. Uthi uyazama uthenga imoto bakuvimbe. Uthi wakhumuzi bakuvimbe. Uthi beka imali bayintshontshe. Uthi uzama le bayiva. Kodwa kukho ixesha elibizwa ngokuthi lixesha likaThixo. Ixesha likaThixo. Yabona bazalwane apha emhlabeni amaxesha maninzi. Kukho ixesha lokuzalwa, kubekho ixesha lokufa, kubekho ixesha lokutshala, kubekho ixesha lokuvuna okutshaliwe, kubekho ixesha lokubeka, kubekho ixesha lokulahla. Kukhona onke amaxesha. Phakathi kwamaxesha kukho ixesha elibizwa ngokuba elikaThixo. Ixesha likaThixo. Uyabona amaxesha abantu nezinye izinto uyakwazi ukuzimisa uziva, kepha ixesha likaThixo akakho umuntu ongalivala, akho umuntu ongalimisa.
lalela ndikuxelele yabona uthi xa selathe yes akho umuntu ongathi no. Xa uThixo athi yes akakho umuntu ongathi no. Xa uThixo athi ndiyavula akho umuntu ongathi ndiyavala. Xa uThixo sekathe ndiyayenza le akho umuntu ongathi Thixo awuyenzile. Lixesha likaThixo xa sele lifikile lifikile. Zion, rise up, for your season has arrived, for your time has come. Mthatha, rise up, for your season has come, for your time has come. Mamela, ixesha likaThixo selifikile. Kawuthinte ababili abathathu uthi melwane meza. Alo xesha labantu, because abantu bayakwazi uthembisa athi umuntu yabona sisi ndizakufaka ke xesha pha ndizakufaka ixesha lo muntu elo. Xa sele kufike ixesha athi hayi sisi yazi ke basika bayifreeza la post bayifreezile la post ayisekho. Lixesha lo muntu elo. Kepha ixesha likaThixo xa lifikile kumnyama kubofu. Hey bazalwane, ixesha likaThixo xa lifikile alinamsebenzi ukuthi amagqirha atheni alele emnyango okanye alele phezu kwendlu. Awunamsebenzi xa sekufika ixesha likaThixo lifikile. Akho muntu ongamisa ixesha likaThixo. Xa uThixo selavulile akho muntu ongavala apho kuvule yena kho. Ndingashumayela yini day number 1 la Mthatha ndipositione abantu baseMthatha. Kawuthi meza uthi meza khawubuyela kuposition yakho, khawubuyela kuposition. Mthinte uthi meza buyela kuposition. Mamela, there is only one thing. There's only one thing engema phambi kwakho ukuba ixesha likaThixo elifikile lingakusebenzeli. Intoni leyo? Nayi into, mamela, izolo ndithe kuba zakhe ndiyiphinde lento mhlambe bazayifa. Ndithe uthi xa azosebenza, 1 akuzokwenzeka umangaliso ebomini bakho, 2 akuzokwenzeka isimanga umhlolo. Nayi into enza umhlolo, bafika abantu bangene baphakamisa izandla bangcula uThixo bazukisa uThixo kodwa kungenzeki into. Kubekho umuntu okufika kwenzeka into bese siyabuza ukuba yenzeke kanjani kulo, because uyafika nokufika apha igi. Nayi into fanele understand, for a miracle to take place there are 3 things that must happen. 1 is to find yourself in the right place. 2, at the right time. 3, in the right position. Listen, bazalwa, for a miracle to take place upon your life, kukinto ezi3 omele uzithole noma ufane zenze. There is no miracle except these 3 take place. Number 1, for a miracle to happen, you must find yourself in the right place. You have to be sure the place where I am is the right place. Number 2, at the right time. I will say, kukhona ukufika ngexesha eli-right endaweni. Ufika mntanam endaweni ube sendaweni e-right ngexesha eli-right, uzifumane kuyi-right position. Mbambe. For a miracle to take place, okay, and ithethe ngesixhosa siyahlupha isiLungu
ukuze uThixo enze into kuwe, abantu abazawusala babuzana ukuba kutheni, kwenze njani, wenza ngantoni. Jesus. Listen now, master this. Once you, ithini mfundisi? Bengasahambi kakuhle leyo. Okay, Nkosi Dad. Inkosi mfundisi, ngiqhubeleni isandla. Okay, buyani. Ndithetha ngesixhosa so that wonke umuntu azokwazi ukuva. Mamelani bazalwane. Ukuze umangaliso lukaThixo lwehlele phezu kwakho, ukuze intsikelelo zikaThixo ziwele phezu kwakho, ukuze amathamsanqa awele phezu kwakho, nazi izinto eziwu-3 ofanele uzibambe. For a person to receive a miracle, a person has to be in the right place at the right time, in the right. Hayi mose nibambile. Kanti siqhobela isandla nibambile. Now apha ezicaweni most of the time kukho abantu who find themselves in the right place. And it's okay, can't take a right place. A right place. Xa kuthiwa this place is a right place, kuthethwa into yokuba kule ndawo kukho uThixo. Kaloku thina apha sizo icawe zekhalthi, apha sizawunika khona abantu into ephathekayo. Inye into ozayifumana apha iki, uzofumana ilizwi likaThixo, ufumana izwi likaThixo qha. Okunye nokunye kuzawulandela xa ureceive izwi bamba. For a miracle to take place, you must be in the right place at the right time, in the right position. Now, namhlanje kukho abantu endifuna ubafikisa apha. Kukho abantu abalapha basuka babalapha but abakafiki apha. Le mvuselelo izokubeka la. Abakandivi. Okay. These are the places. These are the stations. Awuhamba noThixo uyahanjiswa mntana sekhaya, ukuze kwenzakale ummangaliso apha kuwe. Umzalwane wana ke zapha. Umzalwane zapha. Amen. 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 Ohanjiswa kuzo into thina sizibona, because lento yenzeka physical, lento yenzeka spiritual. Xa uhamba noThixo ukuze uThixo enze into kuwe ebomini bakho, ukuze izinto owathi abazali bakho xa bekubeletha ufika emhlabeni, wonke umntwana xa ezalwa uzalwa efumbethe ebumba izibhakela. Xa umvula isandla umntwana xa ugqiba uyavala. Umbangala ukuthi kwazi into noku ndivula isandla kuyasivala. Kanti umntwana uthi suvula into zami uyaze expose mama. Subonisa uSathane ukuba ndiphathiswe ntoni. Uzala umntwana afumbethe. Xa uvula isandla uyasivula because uyam overpower. But xa ugqiba uyavala futhi. Automatically lapha apha engqondweni yakho kukho into emxelelayo kuba vala.
Now listen to this. As uzalwa wonke umuntu akakho bazalwa umuntu emhlabeni ozo eda inamba yabantu abaphila emhlabeni. Omnye nomnye unento uThixo amphathiseyo. Ingxaki ukuthi wena wayifumana into yakho. Wayifumana into yakho. Xa uhamba noThixo ukuze izinto zakho zithi redeemed, zithi restore. Because kukho izinto ezalahleka sisesebancinci. Ezinye izinto kwazalwa umntwana ekhaya kwafika umama owaziwayo endaweni okanye ongaziwa endaweni kuba uligqwirha. Uyaganga ungumthakathi ungumloyi. Wafika sekathi hawu makhe shem kunjani kodwa kona ukujukuju khomzisa apha makhe khomzisa apha makhe kanti ngela xesha wena unikezela ngaye kukho izinto bekazithatha lo mama. Namhlanje abantu bayasokola into zabo azidibana zihlangani because mokosaya ilamasete zekebros basaya lama. Kukho abantu abangahlanganelwa zizinto zabo. Mama wakho wanikezela ngawe kuzandla ezirongo. Yathathwa into yakho. Abanye apha ithathwanga basesebancinci. Bathathwe ngoku sele babadala. Lento yokuhamba ungena izicawe. Kukho icawe ezirongo ezi-operator ngomoya ongasiwo umoya kaThixo. Ufumanise bayinceku xa ndimi apha phambili ezizinto zami ezilapha kum ziyakwazi ukundixelela ukuba lo une-gift lo. Ndithi iza apha mntana, iza apha mntana, iza apha mntana. Khawuleqa uzapha. Thini? Leqa uzapha. Ndithi kulo mntana, ndithi kulo kube ngathi ndiyamprofeta. Ndithi lo mntana uzaba yinto enkulu. uThixo uzamsebenzisa lo mntana. Kanti ezi zinto zami ziyandixelela ukuba lo mntwana une-gift. Bese ndithi ke bapha abazali balo mntwana. Bapha xa abazali baphakama ndithi bazali mdedelele umntwana. uThixo uzamsebenzisa. Ningoyiki nini. Ndimkhuleke ngexesha ndibeka isandla kulo mntwana. Kunezinto ezisuka kulo mntwana zihlale kum. Uyakhula umntwana izinto zithathiwe. Di-operator ngaso. Nithe kwezinsuku hey uCharles uyaboniswa kanti sendi-operator nge-gift yomntana. The devil is a liar. Every stolen gift shall be restored in the name of Jesus. Every gift that was stolen by the devil in the name of Jesus shall be restored. The devil is a liar. Izinto zakhe zabiwa ngumtholi ziyabuya. Hallelujah. Wamba noThixo into yeposition bazalina nithatha kancinci into yeposition. I'm closing. Wonke umuntu akanibamba. Nina nithatha kancinci into yeposition. Abanye apha uThixo uba elevateile wababeka to a certain position but bona bayazehlisa. Ukuze uThixo enze umangaliso kukho izitishi apha ekholweni. Izitishi ngithetha ngesiteshi. Sisi ukuze into zakho zibuyiselwe kuwe ezathathwa. Ukuze izingcango zivuleke kuwe. Kukho indawo okufanele uzifumane ukuyo. Kukho miracles that will never happen until you get yourself in the right place. You can pray into fasting for 40 days, nothing will happen. Yeah, I see into about uThixo akafuni. No. uThixo akazi ukuzirelease izinto zakho ungakabi in the right place. Ya counter indawo. I don't care who says what. Ya counter indawo. You can spend years in one place kungenzeki into. Umuve take one step umuve uye kwenye indawo ufike kwenzeka umangaliso. Why you all alone? Kanti umuntu usendaweni erongo.
yakhawunta indawo. Xa uhamba noThixo fanele uzifumane usendaweni eright. Usendaweni. This place belongs to you. This place, this red is your place. Kulapho othetha khona noThixo wakho, kulapho oxhumana khona noThixo wakho, kulapho connecta khona noThixo wakho. Ibalulekile indawo. And xa ufika endaweni awuhlali. Time is very important. That is why lithi iBhayibheli redeem time. Bazalwane liqapheleni ixesha. Kukho abantu abarelaxed engathi bayazi ukuba ngomso kuza kwenzeka ntoni. Akho umuntu owazi ngomso. Ndingumfundisi ngumpostile, I don't know what is going to happen tomorrow. So that is why every little time uThixo andipha yona, I utilize it. Because I don't know what is going to happen tomorrow. So now, there is a place where you need to find yourself in. And the place, it depends. What time did you arrive at the place? Iyakhawunta into yokuba ufike xeshani kwindawo ozifumana ukuyo. Because kukhona ukufika endaweni ufumanise uba ufika endaweni kanti kuyafiwa. Kuyashonwa apha kuphuma izidumbu. Endaweni khona ufikile but ufike ngexesha elirongo kufiwa. Bayafa abantu. Wafika wena. Wahlanganyela nabafi. Wafa. Abanye namhlanje bacinga ukuba ndithetha ngokufa lokhu kokuthi umuntu aphume, ndithetha ngokufa kokamoya. Some people are dead spiritually because they've chosen okanye ndim ayikwazi uThixo akakenza izinto nje by chances athi sengisala nje ngiyakunika unguThixo wexesha. He times things. He works with times. He lives out of time. But he has set time for us. Can I say this thing? God lives out of time. Time, space cannot limit God. There is nothing late with him. And there is nothing early with him. Everything is in control. He controls the universe. He controls times. He understood things. He has wisdom. His name is Jehovah Nis. He's Jehovah Kadesh. He's Jehovah Balperizim. He's God Almighty. Once you find the right place, check time. Don't say, I have arrived. Hey, kunini ndifuna icawe efana nale because usoyifumene usoyahlala dek. Khawucinge ngexesha wethu ukuba le cawe ndiyifumana nje. Zingakhi izinto ezindilahlekele bomini. Kudala walahlekelwa izinto. Ufika vela sele kulate kodwa xa ufika uyahlala. Awumfuni lo Thixo. Kukhona ukufika endaweni right ngexesha eli-right. Yabona apha xa ubamba le sequence mntana sekhaya akho mthakatha akho mlungu akho mntu ongema phambi kwakho. Soze mamela ndikuxelele soze
andikhathali noba ngabe kuthiwa uphuma kuyifamily yezinyanya okanye uphuma kuyifamily yantontoni kokwenu kuba katatakho kukho ifamily yakotatakho baqalekisiwe balandelwa zicases ifamily yakuba kamama balandelwa I don't care xa uzifumana in the right place at the right time miracle is bound to happen. Hallelujah. Ngathi umane wayichinja nayi into abazalwane bayakwazi ukuzifumana endaweni eright ngexesha eliright. Ibetha phi kubazalwane? Ibetha kuyiposition. Uyifumene yona icawe ethetha ngoYesu eshumayela uYesu and ufike ngexesha eliright. Ingxaki yakho xa kuzakwenzeka lo mcimbi lo kunezinto ofanele uzifollowishe uzilandele. Sendiyava for a miracle to happen to you. Number one, I said you must find yourself in the right place at the right time in the right position. Now nansi into enzeka kubazalwane bayayifumana indawo right bafike ngexesha futhi eli-right but ingxaki yabo xa fanele beze apha xa kufanele eze apha that is a position. Xa kufanele eze apha akayi pha kwi-position nangiya usizo sekaya le. Mamela. uThixo ngelo xesha has assigned angels, and the angels, they know the place, and the angels, they understand time. Hayi bazalwa uthi ngisasuyithatha ixesha bendiza kubonisa ukuba ama-angels ayayiqonda into yexesha. Why ingilosi xa ifika kuDanyeli isithi xa ifika kuDanyeli ingilosi ithi, Danyeli wena muntu othandekayo, ndizile ukuba ndilethe impendulo yakho. Uthi uDanyela ithi le ngilosi xa iqhuba uthi uThixo ndikuxelele ukuthi from usuku lokuqala wenqala ukuthandaza uThixo wayiva imikhuleko yakho. Uthi ke uDanyela, if that is the case, then kutheni ufika ngoku? Uyayibona uba into yexesha iaccount kuThixo. Uthi uDanyela kutheni ufika ngoku? Andithi mos uDanyela uqala ukukhuleka uzila ukudla day number 1. Day number 1 uDanyela athandaza uThixo release ingilosi. But ingilosi ayifiki ngo day 1, ifika ngo day number 21. So now uyabuza ke uDanyela ukuba kutheni ungafikanga ngalo day 1 lo uThixo athetha ngawo ukuba wakurelease. Iyachaza ingilosi, mamela ithi ingilosi, ngela xesha ndisuka ndithunyiwe, ndathi xa ndehla ndisuka ezulwini ndafika emkhathini. Xa ndifika emkhathini ndafumana ukumkani wasePersiya. Ukumkani wasePersiya wandivimba ukuba ndingalethi impendulo. Ndabathe ndiyastrugglisha wandivimba until uThixo wade wakhulula uMichael the archangel, the mighty one. Akauthi viva Michael, viva Michael, viva. Ingilosi ziyayazi indawo apho ziza kufumana khona. Ingilosi ziyalazi ixesha elibekiwe nguThixo. Ingilosi ziyayazi iposition omi kuyo. Ayifika ingilosi apha yafika kwezi stage ize ifike endaweni right apho ufumaneka khona. Ifikile ingilosi yathi xa ifika endaweni apho zininzi ixawe apha, kodwa uThixo uyakwazi ukuba wena uphi. Uyayazi uThixo indawo apho ufumaneka khona. Ufumaneke Eagle Mountain, ingilosi izawuthi soze ingilosi wena ula Eagle Mountain ingilosi akuyo wena assemblies. Ningakiva kakuba ndithethe kakubi nge-assemblies, ndithetha ukuba ingilosi soziphambanise ilocation yakho. Ifikile endaweni yase-Eagle, yafika ngexesha eli-right, yafika kuposition, yafumana kungenamntu.
soze bandive abanye. Uyenziwa intoni ukuba umuntu angafumane ku-position? Nansi kukho izinto ezingakushifta kwi-position. Uhlala ixesha elide uthetha ngamagama abanye abantu kuyakususa ku-position. Iweekend iyafika wena uyabetha uyachaya ulala after 12 ulala ngo1 ulala ngo2 ngomso icawe fanele uye ecaweni awukho kuyakususa ku-position. Abanye abantu bazama uhlanganisa ubomi babeka izinto zabo yafika uyeba kuyakususa ku-position. Khawuthi mesa yazi nomjolo uyamsusa umuntu ku-position. Ithi meza hayi kakubi bensitsho nje ukuba nesijolo siyamsusa umuntu ku-position. Yafika ingilosi mara position yakho ithi ingilosi hayi noba ndibukanga i-check location ithi ingilosi khandiqale phansi maybe ndilahlekile i-location. Okay, location Eagle Mountain. Okay, this is Eagle Mountain. Ixesha hayi ndisesa kulixesha li-right. Okay, place location yiyo ixesha yilo. Okay, iposition apho umzalwane okufanele afumaneke khona. Iposition yiyo hayi man yiyo iposition, but ingxaki akakho kwi-position. Ugqibela athethe izinto nangi asekayolala thethe kakubi nangi uyolala ulala nje akakazibuyiseli kwi-position because umuntu iBhayibheli ithi siyona ngokubuka, siyona ngokuthetha, siyona ngokwenza. So lento ithetha kuba umuntu ufanele before ayolala vala zonke izingcango usathana angazisebenzisa ukungena. Hey, ukuvala izingcango kuya kuThixo ukuthi bawo egameni lenkosi ethu Yesu angalobusuku banamhlanje sesiyolala Thixo wethu sisondela kuwe Thixo ebusuku bawethu ongcwele siyazihlambulula kuwo konke okube sikwenzile ngolusuku lanamhlanje Thixo uzusixolela usithethelele. Umuntu uyavuma, umuntu uyazihlangula phambi koThixo. Abantu bavula izingcango bazishiye zivulekile afika amadimoni ebusuku angena. Siyavalwa izingcango. Khawucelela umelwane vala ingcango zakho. Was when you find yourself uzifumane kusendaweni right ngexesha eli-right wafumaneka ukuyiposition e-right. Xa ifika ingilosi kaThixo ifika seyiphethe izinto ithetha ukuthini le nto? Ithetha ukuba umkhuleko walo mzalwane uphendulekile. Simene ngenyawo. Lunabara. God bless you. God bless you. Emusa. Watch Jesus. Kere
Oh, Jesus. Ufuna bonke abantu abathitata kawuthandaze nami Thank you, Jesus. kwezinsuku ndiyeva kuba ndikho kwiposition tata kawuthandaze nami ndikathixo ndifuna ukuyela kwiposition wazantana sekhaya sesiyathandaza ushanda babakhosa sujana abantu uyayazi position ukuba uphumile kuyo ushanda makhosa kababa bonke abathi tata kawuthandaze nami phindisela kwiposition woza phambili ila babasaya ela mangele bosika ela baba bosika baba yandela bos yandela basuka bayonda ela baba bosika baba bosia ineni bya phambili ela livula imilomo lithandaze nekhuleke ngegama lenkosi yethu Yesu phakamisa izandla zakho uphethe noThixo bawa niphindisela kuposition yakho ndisiza Thixo ndiphumile kuposition. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bonke umuntu akathandazi khuleka khawuthathe noThixo bawa ndiphindisela kwiposition yami ukhinto ezinikhuphile ukhizinto ezinikhuphile kwiposition ndisiza Thixo ndiphindisela kwiposition ngegama likaYesu. Everybody pray, pray, tandaza, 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 ngegama lenkosi Yesu, tandaza, tandaza right now, in the name of Jesus. Tanabababoseke, shanananababababaya, shibabababababos, shukaparato shaizan, shaizan luvulublo, kushatamaya, zobrando, sutabrando, zibra kadusate, Ribra kadosaye, lebebebe sekepelebebe, liba baba sanda, lina baba bos, lia baba bos, yantaka bosha tekeya, yantaka basutaka, yantaka boshanda, yantaka bosha tekepe, ya baba bosaya, yantala boshata, yantaka bosaya. Yana baba kushata, yanteke mos, yantaparukapa, zekepe sekepepe, zekepele bebebepe, zekepeli baba bosa, yantaka mosa, yana baba bosia. Yes, Lord. Yes, Jesus. Take us back to our position, of God. We have moved away from our positions. Limarando Sotoloboya,
Rekepesakabaya. Enamamabosa. Yelamamamamamama. Yes, yes, yes. Something is happening now. Something is happening now. Keep on praying. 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 Yes, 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 yes. Oshanda makosa telebeya. Shinana mamabosa. Rabasata parakosha. Riba baba sukabaya. Yes, Lord. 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 Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Ushabakaya baba. Lima kusakana baba. Ora. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Any ushers has a move. Any ushers has a move. They come. Kunagutandas. Yakulile. We are people celebrate position. They come and yes. Any ushers. Ushers has a move. They come and us. In the name of Jesus. Amen. Amen.
Kasimqobele isandla esikhulu umoya ongcwele. Oh, hallelujah. Kanimqobele uThixo isandla esikhulu egameni lenkosi. Khona umuntu waphakathi kwethu othi tata umfundisi lecawe ingakaphumi. Ndiyacela umuntu kaThixo kawuthandaze nami. Ndiyamdinga uYesu. Tata umfundisi andingaze ndimamukele uYesu. Andazi nokuba umuntu xa emukela uYesu wenza njani, wenza ntoni. Mamela ithi iBhayibheli phaa kwabaseRoma 10 verse number 10 ukuya phaa ku11. Ithi iBhayibheli umuntu ngenhliziyo uyakholwa. Umuntu ngomlomo uyavuma. Intoni ekholwa ngumuntu? Intoni evunywa ngumuntu? Umuntu yakholwa kuba uThixo wamthumela uYesu wezemhlabeni azofela izono zethu. Izono zethu zisusiwe kuthi zabekwa kuYesu. Ukuze zisuswe kuwe wena fanele ube kuYesu. Alibonga igama lenkosi. Umuntu othi tata kawuthandaze nami. Ndiyamfuna ndiyamdinga uYesu. Cela uthuze apha phambili okanye phambili isandla sakho. Awulequze apha phambili. Khawulequze apha phambili. Ngegama lenkosi ethu uYesu. Wena othi tata ndiyamfuna ukwamukela uYesu. Khawuleza nanka amathunzi. Ayewukela. Khawuleza uza apha phambili. Mamela sutsho ngumuntu oze naye. Umuntu oze naye angazi apha phambili. Indaba yikho nomuntu oze naye. Indaba inawe. Indaba inawe. Sindisiwe nonke apha endlini. Sindisiwe nonke apha endlini. Ela siphakamise izandla. Sivala amehlo ethu. Tata umfundisi sinceke inkosi khawuse tata usithathele ufefe. God bless you son. You are free. In Jesus name. Cela siphakamise izandla. Ufefe lenkosi, uthando, ubudlelwano bukamoya oyingcwele. Yangabo ngahlala kuthi sonke buphumle ndihlale endlini kaYehova imihla emide. Ndingaphezulu entabeni andivuma ukwehla. Hayi kubomi, hayi ngonaphakade. Ibandla lithi amen. Inkosi bazalwane. Kaniqabela uYesu isandla esikhulu egameni likaYesu. Amen. Ngicela ngomso. Wonke umuntu olapha. Ngicela ngomso uze nomuntu oyi1. One brings one. Yeva bazalwane. On Wednesday one brings 2. Iloku yanyuka. On Thursday one brings 3. On Friday one brings 4. Hayi yabona ke iyuthi izama ngenyawo sihlalise abazali bethu otata bethu nomama bethu egameni lenkosi ethu Yesu. Siyabulela kakhulu bazalwane. Siyabuya ngomso soba khona up until kuze kubethe iFriday ngegama lenkosi ethu Yesu. Amen. Ndiyacela sindlule apha if bakhona basithathela umnikelo ndiyacela ukuthi bese okanye izandleni ifike nibeke apha ezinyaweni zampostile. Ndiyabulela kakhulu bazalwane ukuthi nindikhumbule tshini kumandi ukuthandwa. Thandwa tinguba God bless you. God bless. Asize lento na 10 rand, 20 rand, 50 rand.